Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nan gantang tu dah, limo incik je. Ar-Rahman. Jawab, Mak. Kita kajar. Allamal Qur'an. Khalaqal insan. Allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamar. Wan-najmu wasy-syajaru yasjudan. Tadi kau cari apa ni lah? Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Jadi, sip. Alla tatghaw fil mizan. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan.